anhte shinggyim masha ni yawng hta e makyin jinghku ngu ai nga ai re. Anhte a makyin jinghku ni law law nga ai hta na, jinghku majing gaw kadai re ai ngu hpe, dai hpawt ndai mungga hta anhte rau sha n-gun chyawm la ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Yawng hpe Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta ngwipyaw kabu gara a lu ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu yawng hpe shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, ahkying ten jaw na mungga hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni, ramma shayi shadang sha ni, yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa kabu gara ai hte, awng dang ai chyeju ni matut na hkam la lu u ga, ngu kyu hpyi ya dat ai. Dai hpang ngai hte rau sha mungga hta n-gun chyawm la na matu, jinghku ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Anhte hta e, makyin jinghku law law nga ai. Jinghku n kaja ai nga ai zawn, jinghku kaja ni mung law law nga ai. Jinghku n kaja ni hte rau rai yang gaw, dai ni anhte hta e manghkang grai law ai. Rai timung, jinghku kaja ai hte rai yang gaw, anhte a asak hkrun lam, anhte a dinghku, anhte a amyu ru sai ni hta kabu gara ngwipyaw ai lam law law hpe anhte hkam la lu ai. Dai majaw, anhte hta e jinghku kaja na matu mung grai ahkyak ai. Dai hta n-ga, dai ni anhte a jinghku majing gaw kadai re ngu hpe mung, anhte a na asak hkrun lam hta yawng hkra hte chye da na matu ra ai. Dai yang gaw, anhte shawng nnan Chyum daw langai mi hpe rau sha hkam la ga. Yaku laika daw kaba 4 kaji 4 hpe hti na, mungkan ga hpe jinghku ai myit gaw Karai Kasang hpe n dawng n yawt ai myit rai nga ai, nanhte n chye nga myit ni? Dai rai nna, mungkan ga a jinghku tai mayu ai wa kadai rai timung, Karai Kasang hpe n dawng n yawt ai wa tai nga ai. Sak hkrung ai Karai Kasang a mungga re na la ni a ntsa, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na jahpaw jahprang ya u ga. Dai ni ndai mungga hta anhte hpe asan sha tsun da sai, anhte a jinghku majing gaw kadai re ngu hpe e, dai ni ndai mungga gaw anhte hpe madun taw nga ai, anhte hpe tsun taw nga ai, anhte hpe sakse hkam taw nga ai. Dai majaw dai ni jinghku ngu ai shaloi, mi sha tsun sai, jinghku kaja ai nga zawn, jinghku n kaja ai nga ai. Dai yang gaw, jinghku kaja gaw kadai rai nna, jinghku n kaja ai gaw kadai rai a ta? Dai ni ndai mungga hta anhte yu shaloi gaw, mungkan ga hpe jinghku mayu ai ni gaw, mungkan ga hpe jinghku tai mayu ai ni gaw, Karai Kasang hpe n dawng n yawt ai ni rai nga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe mungkan ga hte jinghku hku na n ra ai. Mungkan hte kanawn mazum na, mungkan hte hku hkau na, mungkan a lam ni hte anhte ni makyit sumri ngang na hpe n ra ai. Dai majaw, dai ni anhte a jinghku gaw ndai mungkan n re ai. Anhte a jinghku gaw Yesu Hkristu re. Anhte a jinghku kaja Yesu Hkristu re ai. Dai ni anhte hpe galoi mung karum ya ai, anhte hpe galoi mung madi shadaw ai, anhte hpe n-gun jaw ai jinghku gaw, jinghku kaja gaw Yesu Hkristu re. Anhte mungkan byin ra hta sha pyi naw gaw, jinghku n kaja ai ni gaw, anhte a asak hkrun lam, anhte a dinghku ni hpe e, hka bra na matu shada da e, n ju n dawng na matu shada da hka bra yai wa na matu law law anhte hpe n-gun jaw ai, jinghku n kaja ai ni, jinghku kaja n re ai ni gaw anhte hpe dai hku n-gun jaw ai. Rai timung, jinghku kaja ni gaw anhte shada da grau nna zinlum wa na matu, anhte shada grau nna makyep kap nna, anhte shada da grau nna shada madi shadaw shada tsawra nga na matu grau nna n-gun jaw ai ngu, anhte mungkan byin ra hta rai timung, ning re ai lam ni hpe anhte mu lu ai. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta kaja jinghku madung gaw Karai Kasang re, Madu Yesu Hkristu re. Dai ni ndai Karai Kasang hte rau daw hka mat na matu, Karai Kasang hte tsan gang mat na matu, ndai jinghku kaja Yesu Hkristu hte anhte ni daw hka mat na matu, dai ni ndai mungkan ngu ai n kaja ai jinghku gaw, dai ni anhte hpe galoi mung, anhte hpe ahtu taw nga ai, anhte hpe gunglau taw nga ai. Dai majaw mungga hta anhte hpe asan sha tsun da sai, jinghku kaja gaw Karai Kasang hte re. Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a, Karai Kasang a kasha ni a jinghku gaw Karai Kasang re, Madu Yesu Hkristu re, mungkan lam n re. Dai majaw anhte hpa lam hta rai timung, mungkan hte anhte bawng ban na matu n re ai. Tinang a myit ra, tinang a asai ashan hte anhte bawng ban na matu n re. Mungkan lam ni hte anhte bawng ban na matu n re. Karai Kasang hte mungga hta anhte matut nna bawng ban na matu re. Dai Madu Yesu Hkristu hte rau anhte galoi mung rau bawng ban jahkrum na asak hkrung na matu re. Dai Dai majaw kasa Pawlu gaw shi galoi mung tsun ai, shi gaw shi a asai ashan hte n bawng ban ai. Shi asai ashan hte n bawng ban ai, ngu mayu ai gaw, mungkan lam ni hte n bawng ban ai, Karai Kasang hte n htan shai ai ni hte n bawng ban ai, Karai Kasang hpe n tsawra ai ni hte n bawng ban ai, Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu hte shi galoi mung matut mahkai ai bawng ban ai, ngu hpe e, dai ni anhte mungga hta mu lu ai. Dai majaw, dai ni ndai Yaku laika gaw mung, Yaku a marang hta dai ni anhte hpe tsun da nga ai. Mungkan ga de jinghku tai mayu ai ni gaw Karai Kasang hpe n dawk n yawt ai wa re. Dai ni anhte kadai hte jinghku tai mayu nga ai? Dai ni anhte Karai Kasang a kasha rai sai nga, anhte Hkristan ni pyi naw gaw law law wa, mungkan ga hte sha jinghku tai mayu ai, mungkan lam ni hte sha anhte jinghku tai mayu ai, mungkan lam ni hpe sha anhte grau nna aten jaw mayu ai, mungkan lam ni hte sha anhte grau nna asak hkrung mayu ai. Dai majaw, shani shagu na asak hkrun lam hta, dai ni anhte a myit hta e grau nna hpring chyat ai lam gaw, mungkan lam ni grau nna hpring chyat ai. Hpa majaw nga, dai ni anhte nan nan dai mungkan hte jinghku hku mayu taw nga, dai mungkan hte jinghku tai mayu taw ai. Dai majaw Karai Kasang gaw dai hpe n byin shangun mayu ai, dai hku n ra ai Karai Kasang gaw. Anhte langai hpra na jinghku majing gaw Karai Kasang re. Dai majaw, nang hpa byin timung, nang kaning rai timung, gara hku hkam sha timung, Karai Kasang hte bawng ban u. Na a jinghku majing gaw Karai Kasang re, nang hpe n-gun jaw ai gaw Karai Kasang re, nang hpe karum ya lu ai mung Karai Kasang re. Kamsham ai kashu kasha ni, Karai Kasang a kasha ni na matu gaw, jinghku majing gaw mungkan n re ai. Madu Yesu Hkristu re ai, dai mungga re ai, dai Karai Kasang gaw anhte a jinghku majing re, ngu hpe e, dai ni ndai mungga hta anhte asan sha mu lu ai. Dai majaw Karai Kasang hpe n dawng n yawt ai ni anhte n tai ga, anhte na asak hkrun lam ni mungkan lam hpe sha anhte madung da nna, mungkan rau sha anhte kanawn mazum ai, ndai mungkan lam ni hte sha anhte jinghku hku taw ai rai yang, dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe n dawng n yawt ai ni rai nga ai. Dai majaw, nang hte ngai gaw Karai Kasang hpe n dawng n yawt ai ni n tai u ga, Karai Kasang hte galoi mung tsawra let, Karai Kasang hte galoi mung matut mahkai nga nna, Karai Kasang hte galoi mung shada hku hkau tsawra nna, dai Madu Yesu Hkristu hte rau galoi mung anhte rau sak hkrung nga ga, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na myit masin gaw, ndai mungkan ga hpe sha anhte jinghku mayu taw ai rai yang, ndai mungkan lam hpe sha anhte madung da mayu ai rai yang, anhte a asak hkrun lam gaw Karai Kasang hpe n dawng n yawt re ai asak hkrun lam rai nga ai. Hta n-ga na mung, dai ni anhte gaw ndai mungkan hte sha jinghku tai mayu nna, Karai Kasang hte anhte daw hka mat ai ni rai yang, Karai Kasang hpe n dawng n yawt shangun ai ni sha anhte rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, mungga hkam la nga ai ni, anhte langai hpra na myit masin mung, dai Karai Kasang hta galoi mung manoi nga u ga, dai ni ndai mungkan hta anhte manoi na matu n re ai. Dai ni anhte asak hkrun lam mung, dai Karai Kasang myit ra ai mungga lam hta anhte hkawm sa u ga, anhte na asak hkrun lam gaw, dai ni ndai mungkan na matu n re, Karai Kasang a matu re, sumsing mungdan na matu re ngu hpe galoi mung anhte myit dum ga, anhte asak hkrung nga ai lam gaw, dai ni sumsing a matu bungli galaw taw ai re ngu hpe anhte myit dum ga. Dai gaw, anhte a jinghku gaw mungkan n re ai, anhte hte jahkrum na mung mungkan n re, dai ni anhte a jinghku mung Karai Kasang re, anhte hte jahkrum na mung Karai Kasang re. Dai majaw anhte a asak hkrun lam, anhte a magam bungli, anhte a myit ai mang ai lam mahkra gaw, kadai hte rau anhte jahkrum na matu dang yang, Karai Kasang hte rau jahkrum na matu, Karai Kasang hte matut mahkai na matu re. Anhte a jinghku gaw Madu Yesu Hkristu re. Anhte gawng kya ai aten, anhte hta n-gun yawm ai aten mung, anhte hpe n-gun jaw ai, anhte hpe n-gun shaja ya ai gaw Karai Kasang re, Madu Yesu Hkristu re. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte a matu jinghku kaja re ngu hpe yawng hpe galoi mung dum shangun mayu ai, anhte a myit kraw lawang hta galoi mung anhte bang da ga. Dai ni ndai mungkan gaw hpa majaw anhte a matu jinghku kaja n tai a ta nga jang e, mungkan lam ni yawng mahkra gaw anhte na asak hkrun lam hpe jahten shaza ai, anhte na asak hkrun lam hpe hkrat sum shangun ai, anhte na asak hkrun lam hpe ningsin de woi gang bang wa ai lam ni re. Dai majaw, ndai mungkan gaw anhte na matu jinghku kaja n re. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe nsin kaw na nhtoi de woi wa ai re. N hkru n kaja ai lapran kaw na anhte hpe dai Yesu Hkristu a sai a marang hta kashin let anhte hpe jasan nna, kaja ai ngu ai mungga lam hta anhte hpe lakawn wa ai re. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, dai ni ndai ahkying ten du hkra, anhte hpe e galoi mung lakwan nga ai, n-gun jaw nga ai. Dai ni mungkan gaw anhte hpe galoi mung myit n-gun yawm shangun ai, anhte hpe hkrat sum shangun ai re. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte ni n-gun yawm taw ai ahkying ten hta rai timung, anhte hpe n-gun shaja ya ai, anhte hpe atsam jaw ai, anhte hpe awng dang shangun ai Karai Kasang re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na myit masin ni mungkan hta manoi nga ga, anhte a myit masin ni Karai Kasang hta manoi ga, anhte a asak hkrun lam ni mungkan lam a matu madung anhte n tawn da ga, Karai Kasang a matu anhte madung tawn da ga. Hpa majaw, Karai Kasang gaw anhte a matu jinghku kaja re, ngu hpe e, dai hpa mungga hte rau n ram mi n-gun jaw ai, mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte mung, jinghku kaja rai nga ai, dai Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu hte rau galoi mung rau asak hkrung lu ai ni tai let, asak hkrun lam hta n-gun ningnan, chyeju ningnan hkam la lu nna, mungkan hta awng dang ai, Karai Kasang a hpung shingkang sakse hpe shadan shadawng lu ai, Karai Kasang a kashu kasha ni anhte tai ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai, mungga hkam la sai yawng a ntsa hta, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi ngu ai Karai Kasang kaw na shaman ai hte chyeju akyu ra gaw, tutnawng e hkam la lu nga u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.